Chant 1. Strophe 7. J'ai fait un pacte avec la prostitution afin de semer le désordre dans les familles. Je me rappelle la nuit qui précéda cette dangereuse liaison. Je vis devant moi un tombeau. J'entendis un ver luisant, grand comme une maison, qui me dit « Je vais t'éclairer, lis l'inscription, ce n'est pas de moi que vient cet ordre suprême. » Une vaste lumière couleur de sang, à l'aspect de laquelle mes mâchoires claquèrent et mes bras tombèrent inertes, se répandit dans les airs jusqu'à l'horizon. Je m'appuyai contre une muraille en ruine, car j'allais tomber, et je lus « Si gît un adolescent qui mourut poitrinaire, vous savez pourquoi, ne priez pas pour lui. » Beaucoup d'hommes n'auraient peut-être pas eu autant de courage que moi. Pendant ce temps, une belle femme nue vint se coucher à mes pieds, moi à elle avec une figure triste. « Tu peux te relever. » Je lui tendis la main avec laquelle le fratricide égorge sa sœur. Le ver luisant à moi. « Toi, prends une pierre et tue-la. » « Pourquoi, lui dis-je, lui à moi. Prends garde à toi, le plus faible, parce que je suis le plus fort. Celle-ci s'appelle prostitution. » Les larmes dans les yeux, la rage dans le cœur, je sentis naître en moi une force inconnue. Je pris une grosse pierre. Après bien des efforts, je la soulevai avec peine jusqu'à la hauteur de ma poitrine. Je la mis sur l'épaule avec les bras. Je gravis une montagne jusqu'au sommet. De là, j'écrasai le ver luisant. Sa tête s'enfonça sous le sol d'une grandeur d'homme. La pierre rebondit jusqu'à la hauteur de 6 églises. Elle alla retomber dans un lac dont les eaux s'abaissèrent un instant, tournoyantes, en creusant un immense cône renversé. Le calme reparut à la surface. La lumière de sang ne brilla plus. « Hélas, hélas !» s'écria la belle femme nue. « Qu'as-tu fait ?» Moi à elle. « Je te préfère à lui, parce que j'ai pitié des malheureux. Ce n'est pas ta faute si la justice éternelle t'a créé. Elle à moi. Un jour, les hommes me rendront justice. Je ne t'en dis pas davantage. Laisse-moi partir pour aller cacher au fond de la mer ma tristesse infinie. Il n'y a que toi et les monstres hideux qui grouillent dans ces noirs abîmes, qui ne me méprisent pas. Tu es bon. Adieu, toi qui m'as aimé. » Moi à elle. Adieu. Encore une fois, adieu. Je t'aimerai toujours. Dès aujourd'hui, j'abandonne la vertu. C'est pourquoi, ô peuple, quand vous entendrez le vent d'hiver gémir sur la mer, et près de ses bords, et au-dessus des grandes villes qui depuis longtemps ont pris le deuil pour moi, ou à travers les froides régions polaires, dites, ce n'est pas l'esprit de Dieu qui passe, ce n'est que le soupir aigu de la prostitution, uni avec les gémissements graves du montévidéen. Enfants, c'est moi qui vous le dis. Alors, plein de miséricorde, agenouillez-vous, et que les hommes, plus nombreux que les poux, fassent de longues prières.